Nasaun membru G7+ kongratula governu Timor-Leste ne'ebé hala'o prosesu eleisaun parlamentár ho susesu durante sira destaka iha munisípiu tolu. Kuarta-feira ne'e, observasaun internasionál G7+ realiza konferénsia imprensa iha sede Sekretariadu G7+ iha Palásiu do Governu Dili. Iha konferénsia imprensa ne'e, observasaun G7+ liga eleisaun parlamentár tinan ne'e, ne'ebé realiza iha loron 21 fulan Maiu ne'e katak, eleisaun durante loron ida tomak ne'e la'o ho seguru iha munisípiu tolu, maka Manatuto, Dili ho Likisá. Tuirmai deklarasaun kompletu husi ekipa G7+. Iha loron eleisaun, ekipa observadór internasionál, observadór eleisaun G7+ nian ne'ebé kompostu husi observadór internasionál hamutuk observadór nasionál, ne'ebé fahe ba IPICA 5, destaka ba munisípiu tolu, hanesan Dili, Manatuto ho no Likisá. Observa sentru votasaun hamutuk 83, ne'ebé akumula mais ou menus 5.7% husi sentru votasaun. Delegasaun observadór internasionál no nasionál sira ne'e kompostu husi señór Fernando Fangawa, deskulpa, Fernando Monteiro husi CNE Guiné-Bissau, señór Larry Fangawa husi CNE Sierra Leone, señór Ibrahim Kamara, Komisaun Regulamentu Partidu Polítiku iha Sierra Leone. No mós observadór nasionál hamutuk 11. Objetivu prinsipál husi G7+ nian misaun ba observasaun eleisaun maka observa prosesu eleisaun iha Timor-Leste hanesan nasaun membru G7+ hodi asegura katak prosesu ne'e la'o ho imparsiál, profisionál, independente no étika. Misaun observasaun ne'e mós hanesan dalan ida hodi kontribui ba hasa'e kualidade demokrasia, hametin pás no dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Ami mós kontente hodi informa katak ami mós sei halo misaun ne'ebé hanesan iha Guiné-Bissau, Sierra Leone, Libéria, no mós iha DRC no Togo, no mós nasaun membru G7+ sira seluk ne'ebé sei halo eleisaun iha futuru. Tuirmai, ha'u entrega ba observadór internasionál, señór Larry Fangawa, husi Sierra Leone, no husi Guiné-Bissau, señór Fernando Monteiro, hodi fahe rezumu badak kona-ba observasaun G7+ nian durante eleisaun parlamentár. Tuir adjuntu sekretariadu G7+, Habib Mayer katak, durante prosesu eleisaun la iha obstákulu ida ne'ebé sira hasoru tanba iha komunikasaun di'ak husi observadór nasionál ho autoridade lokál sira-nia servisu hamutuk. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.